Үтүө күһүҥҥү күнүнэн сайдам санаалаах сахам дьонута. Дорооболорун күндү көрөөччүлэрбит. Көмүс күһүҥҥү күннэрбит номнуо түмүктэнэн эрэллэр. Бүгүн сарсыарда наһаа үчүгэй хаар түстэ. Сарсын алтынньы маҥнайгы күнүгэр үктэнээри турабыт. Бу күҥҥэ аан дойду үрдүнэн хаастаах дьон күннэрэ бэлиэтэнэр эбит. Бу даата кырдьаҕастарбытыгар ытыктабыл эрэ буолбакка, күн аайы ахсаабат болҕомто, истиҥ кыһамньы ууруохтаахпытын санатар ытык күн буолар. Биһиги бу буолаары турар бэлиэ күнүнэн ытык кырдьаҕастарбытын, аҕам хаастаах көрөөччүлэрбитин, күндү эбээлэрбитин, эһээлэрбитин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уһун үйэни, чэгиэн туругу, дьолу-соргуну баҕарабыт. Онон бүгүҥҥү эйгэ биэрии биһиги эйэҕэс санаалаах эбээлэрбит, эһээлэрбит тустарынан буолуоҕа. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит уһуннук, дьоллоохтук, бииргэ олоруу уонна дьоһун дьону иитии кистэлэҥнэрин, ону таһынан эбээ-эһээ оҕону иитиигэ оруолларын туһунан. Биэриини Сардаана уонна Александр Лукиннар ыытыахпыт уонна дьиэ кэргэн эйгэтигэр биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Холбоһуктаах нациялар түмсүүлэрэ сыаналааһынынан алта уоннарыттан аҕа саастаах ыал ахсаана 2 сылга 600 мөлүйүөн эбит. 2009 сылга 735 мөлүйүөн буолбут. Быһа холоон 2005 сылга бу сыыппара этэҥҥэ буоллаҕына 2 миллиарды ааһыан сөп эбит. Онтон биһиги Сахабыт сиригэр бииргэ олорбут дьиэ кэргэн ахсаана 2021 сылга Балаҕан ыйын сүрбэ үс күннээҕи туругунан 259-ка тэҥнэспит. Сахсы үлэһиттэрэ этэллэринэн, биһинтэн тахса сыл бииргэ олорбут төрөппүттэрдээх эбит буоллаххытына, эһиги бэйэҕит олорор сиргитинэн бу ыалы кыһыл кинигэҕэ киллэрэргэ бараҥҥыт учуокка туруоруоххутун сөп. Хайаан да туруоруоххутун наада быһыылаах. Оннук наградной знак биэрэллэр, грамота биэрэллэр, оннуттан саамай сүрүнэ диэн кыһыл көмүс списокка киллэрэллэр. Чэ биллэн турар оҕо уонна сиэн саастаах дьоҥҥо бигэ тирэх буолар. Онтон өр сыллар устата бииргэ олорбут, бэйэ-бэйэлэрин таптаһан, олоҕун аргыһа, сүрэҕин аҥаара аттыгар наар баар буоллаҕына, ол өссө ордук быһыылаах дии саныыбын. Бу сыллар устата бэйэ-бэйэлэрин бу иккиэн олорбут сылларын устата кинилэр икки ардыларыгар ураты сыһыан үөскүүр. Уһуннук олороллоругар күүс да биэрэр курдук. Бэйэ-бэйэлэрин көрөн, истэн, өйдөһөн, өйөһөн иин буоллаҕа дии. Онну куттун көрөллөрөр көмөлөһөр буллахтара дии уонна онтон Саша тох тиһаныгны бу уһуннук олоруу кистэлэҥэ туохха хатарый? Оттон уһуннук олу бииргэ олоруу кистэлэҥэ диэн оттон мин санаабар бастатан туран тапталга буолуо дии. Таптал баар буолан оттон уһуннук таптаһан олороллор буллаҕа дии. Чэ биһиги түрдүн сыл олорботох буллахпыт онон сүрбэччэ отучча сылынан бу ыйытыыны өссө биэриэҕим онно олох чопчу эппиэти биэрин диэн эрэнэбин. Сөп толкуйдуом. Бүгүн биһиги бу туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги маҥнайгы ыалдьыттарбытын кытта. Кинилэр былырыын үрүө кыһыл көмүс свайбаларын бэлиэтээбиттэр эбит. Дьокуускай куорат Хатас нэһилиэгин олохтоохторо Елизавета Степановна уонна Яков Егорович Филипповтар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Биэрии кэмигэр кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп, санааҕытын үлэстиэххитин сөп. WhatsApp-ыт нүөмэрэ 8 914 279 22 62. Үтүө күннэн Елизавета Степановна, Яков Егорович. Дьэ, кырдьык бу биэһин сылы быһа бииргэ олорон, көмүс свайбаҕытын бииргэ ылар диэн хас биирдии киһиэхэ барытыгар эрэ тиксэр дьол буолбатах. Оннук. Аха, киһи көрөн кэрэхсиир. Уонна иһиттэн көрдөһүөм этэ, эһиги бу тапталгыт остуоруйата хайдах хаҕаламмытай? Аан бастаан ханна билсибиккитий? Хайдах күн этэй? Яков Егорович Елизавета Степановнаны ханна таба көрбүккүнүй? Хайдах билсибиккитий? Ону кэпсээр көрдүк. 1969 сыллаах. Итиннэ иккис курска үөрэнээччибин ЯГУга. Үөрэнэн сирбит Павлика Морозова, Сэргэлээх оройуона. Ол сыл Новокарьернай диэн уулуссаҕа үс общежитие киирбитэ. Биир общежитие сельхозфактор, иккис медфактор, үһүс буоллаҕына педучилищелар. Студенттар биир сиргэ мустан үөрүүлээх кэмнэрэ. Оннук онтон биирдэ ол киэһэ хойутаан табаарыспын кытта автобуһунан баран иһэн Дизонун аан бастаан көрбүтүм. Уһун уһун сыҥаахтаах андаатар бэргэһэлээх урут оннук муода баар этэ. Оны сонно күһүм күһүөрү күһүн үктээбиннигэр эрэ. Онтон ол Быгаана Вещева диэн табаарыспынаан онно көр айаннаан иһэн көрбүт онтон Степаҕа ити кыыс ханна олорорун билиэххэ наада диэн бу. Онтон туоха түстүбүт билигин ким диэн Сайсаары диэн ааттара быһыылаахтар. Остановка. Онно түстүбүт Оттон Лиза түһэрин кэтэһэн турабыппыт. Онтон кини түстэ, биһиги эмиэ түстүбүт, онно түһүөхтээх. Онтон Лиза барда, арай көрбүппүт, били новокарьернай уопсайдарын баран эрэр. Онтон биһи кэнниттэн хаҥата суох батыһан иһэбит. Онно барар билиэхтээхпит. Онтон педучилищелар уопсайдарыгар киирэн хаалла. Дьиэни рядом тур. Онно дьэ үчүгэй эбиттэн буолла. Хайаан да билсиһиэхпит. Чугас эбиттен буолла. Инньэ диэн буолла. Онтон дьэ бастаан тапталым онтон саҕаламмыт буолуохтаах диэн. Олох көрөөт да тута. Оттон хайдар оннук. Яков Егорович ол батыһан иһэҥҥин биһэн сылынан маннык кыһыл көмүс свадьбабытын оонньуулуру диэн санаалаах этин дуо? Оннук хуох. Хайдахынан билсибит киһи дии. Онтон ол Өктөөп бырааһынньыгар этин күнүгэр. Очолорго улахан бырааһынньык этэ. Ну, медфактор уопсайдарыгар танцы буолта. Ол танцыга билсибиппит. Онно танция кэлбитэ, онтон долгуйа-долгуйа баран ыҥырбытым. Очолорго оттон тутуһаман үҥкүүлээн. Онон Елизавета Степановна эн бу кини эйигин сөбүлүү көрбүтүн, хараҕар хатаабытын, хэрэйбитин да Хо хэрэйбэтэх. Киэһэ хараҥа этэ, хайдаама гынан этэҥҥэ уопсайбар тиийдэрбин диэн де. Өссө кэннигиттэн ким эрэ батайан иһэн кытта кутталлааҕа буолуо дии. Кутталлаах даҕаны түргэнник дьэ хааман уопсайбар тиийбит. Онтон ол туохха үҥкүүгэ медфакка холобур буоллаанын итиннигэр мин наһаа оннук үҥкүү ити уопсайдарга үҥкүүһэ дьыбат этим. Онтон ол медфакка тахсарга даҕаны өр баҕайы бүтүүтүн диэкки тахсыбыт. Хайдаара хойут. Потому что биһиги педучилище үөрэнэрбитигэр наһаа элбэхтик оскуолаҕа уруок биэрэр этибит. Онон заданиебыт наһаа элбэх, наглядно соҥостуохтаахпыт, оннук маннык, онон хайдаара бириэмэбит суох диэн тахсыбаппыт диэн барыча кыргыттар кыратык тахсан көрөн киирэбит дуо диэн ол үҥкүүлүү тахсыбыппыт. Ото онтон ыла бу Дьаакыбы кытта билсибиппит. Аха. Дьонтон бу көрүстүгүт, ырыттыгыт, таптастыгыт онно хаһан бииргэ ыал буолар диэн туохха кэлбиккитий? Санааҕа кэлдигит. Санааҕа кэлбиккитий? Биир сыл буолан бар. Аха. Свадьбаҕыт ханна ааспытай? Свадьбабыт буллаҕынан студенческая свадьба буолбута. Аха. Сэргэлээх били Сэргэлээх тугар столовайыгар. Ол сыл саҥа киирбит. Аха, саҥа киирбит абысаҥа. Онон сервис-станцияҕа главнай бырааһынан үлэлиир күтүөттээх этэ Яков Егорович бииргэ төрөөбүтэ диэн кэргэнэ. Кини тэрийэн ыыппыта уонна туох баар церемонията, оннук маны тугу барытын студеннар бэйэбит тэрийэр буоллахпыт. Онно буолла билиҥҥи курдук ол ким да ханнык даҕаны артыыстарын кырбаккын, студеннар бары артыыстар, аха, үҥкүүһүттэр, то оформлениетын эҥин барытын оҕолорбут билиөнэр оҕолорбут тэрийбиттэрэ. Уонна то көрүдьүөһэ диэн баар, ол Новокарьернайтан Сэргэлээххэ дылы Сайсаар күөлүнэн хатыы кэлбитим мин. Свадьбалыы. Онно икки подругам арыаллаан кэлбиттэрэ. Улахан баайшымадааннаахпыт, аны платьем, фатан, түплем. Уонна биир подругам миигин баттахпын оҥоруохтааҕыта, биирим дьэ поддержка. Ону күлэ-күлэ, наһаа да күлэн кэлбиппит, арай быстахпытынан күлүгээттэр туттуннар, хыбайбалыыр дьоннор суох була хаалар. Харага баҕайга тыбыстым да күн этэ. Ол курдук кэлэн, чэ, ол курдук свадьбалаабыппыт. Дьэ, олус интэриэһинэй. Онтон бу бииргэ олорон баран, билигин санаатаххытына, олорбут биэһин сылгыт тухары наһаа үчүгүйдүк саныыр, дьол саамай дьоллоох кэмнэргит. Туох эбитий эһиэхэ түгэннэргит? Оттон киһи бу уһуннук олордубут диэн улахан аба. Түргэн баайдык ааһар. Түргэн баайдык ааһар киһи олоҕо. Уонна куруук бэйэ-бэйэҕэр интэриэстээх буолуохтааххын. Оттон этэргэ дылы син таптаһан холбоспут дьоннор бэйэ-бэйэбитин таптаһан, оҕолонон, уопсай олоххо интэриэстээх буоламмыт бу уһуннук олордубут бэйэ-бэйэбититтэн салҕан хааллыбыт диэн оннук өйдөбүл суох. Онтон мин бу маны түгэнинэн туһанан иһиттэн эмиэ иитиэм этэ Елизавета Степановна Яков Егорович бу хардааны мииттэн ыйыппытын курдук уһуннук олорор бу кистэлэҥэ туохха ыһытарый? Туохха ыһытар. Мин маамам алдьархай муударай оттон ийэтэ. Миигин буоллаҕына наһаа элбэхтик кыргыттарын кини түөрт кыргыттардаах. Ону биһиитини наһаа куруук үөрэтэр этэ. Ону кини бэйэтин тугар уруккулуу даҕаны дьэ эһиги таптыыбын таптыыбын диэн тахсыбыккыт кэргэн. Ол олохпутун үчүгэйдик оҥоруохтаах. Пластилинтан араас фигураны оҥороргут олохпун тут бэйэҕэ слепи маннык оҥоруохтааххыт диэн куруук үөрэтэр этэ. Онно булан үчүгэйдик олоруоххун баҕарар буоллаххынан өйгүн туһан, сатабылгын туһан уонна үчүгэй бэрээдэктээх майгылаах буолуохтааххыт. Оттон ол куһаҕаннык олороххутун баара буолан куһаҕаннык олоруҥ ээ диир. Олус чэпчэки. Үчүгэйдик олоро сатыахтааххыт. Онно туох баарын барытын туһаныахтааххыт диэн. Уонна оннук маннык диэн эһиэхэ арахсыы диэн дуу, туох диэн да суох буолуохтаах. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит наһаа чөдүк өйдөөн кэбиһин. Уһунну олорууга туох. Биһиэнэ биһиги оттон бииргэ олоруохпутуттан куруук үлэннэн үлэ диэн баран өлбүт дьоммут. Ол үлэбит биһиги бэйэ толохпут уйгутун туга. Туох даҕаны дохуот суох, наар үлэлээн хамнас аахсан онон уонна туох куруук туох кимиэхэ эрэ обязаннай туох эрэ эбээһинэстээххин, туох эрэ оҥоруохтааххын, олоргун иитиэхтээххин, хайыахтааххын. Онон били этэргэ да кырдьаргар бириэмэҥ суох. Онтон биһиги бу кэлин хойутаан оҕолономмут, ол оҕобутун атаҕар туруоруохтаахпыт. Онтон сиэммитин атаҕар туруоруохтаахпыт. Онон итинник билэтэргэ дылы куруук эн ыалдьарыҥ да сатаммат, өлөр туһунан вообще Онон били кырдьаргар бириэмэ суох. Куруук тугу эрэ оҥоро тугу эрэ оҥоро, тугу эрэ үлэлиир. Холобура, бу Елизавета Степановна Хеттонун ааһырда үлэлээтэ. Мин былырыын тохтообутум Хеттон түөрпэр дылы. Дьэ мин Елизавета Степановна бу эйииттэн, прости гыҥҥын, ол эрэн чүчэ-чүчэттэн ыйытар курдук ыйытыахпын хабарабын. Бу кыһыл көмүс свайбаҕа буолбут эбит буоллаҕына, эн хас саастааххыный билигин? Наһаа эдэр көрүҥнээххин диэх Эн хас сааскар кэргэн тахсыбыккыный диэбит. Уон сааскар Билбэбэр кэргэн тахсыбытым. Билиэн сеттон икки туолар сылдьабын, папабыт сеттон биэһин туолар сылдьар. Дьэ уонна туох диэхпинэ, ото итиллим да итинник мин наар олохпун куруук киэргэтэ сатыыбын. Холобур була огулдук аха куруук туара тупсаҕай дьиэбин уоппун тупсаҕай оҥорон, эмиэ дьүөгэлэрбиттэн да үөрэнэн араас үчүгэй бүлүүдэлэри астыыһаттаан, иһиппин хомуоспун эмиэ ону оҕолорбор буллаҕынан маннык гынар этим кыра эрдэхтэринэ. Хас субуота учтал буоламмын ото бириэмэм олох суох куруук. Аны субуота күн били предметниктарга биэрэн бар физкультураҕа, ырыа уруогар ити туруу-туруу да буолан биэрэн бараммын бу күн оҕолорбор куруук бырааһынньык тэрийээччибин. Онно буллаҕынан хас нэдиэлэ аайы шторабын ыла кухня шторатын уларыттаан, скатербын уларыттаан уонна били үчүгэй аһастаан куруук оннук бырааһынньык. Уон айылҕаан бактык дьэрбитин сөбүлүүр этибит. Онно чугас даҕаны оҕолорум кырадахтар коляскандан даньян чугас баран ханна эрэ кыратыы үчүгэй скатер тэлгээн оҕолору аһатан игиннээн. Ситийдик куруук мин кэрэҕэ үөрэтэ сатыыр этим олох. Аха. Онтон бу манна көһөн кэлбиппит кэннэ олохпут илиитим уларыйан хаалла. Ол субуота диэн буолбатах. Мин дома ребенка воспитателлаатым. Инньэ гынан ол ол туохпут хаалбыта буолан баран, то бырааһынньыктарбытын игин барытын куруук аттана итинник. Елизавета Степановна, Яков Егорович бу көрөөччүлэрбититтэн сурук кэлбит. Яков Егоровиһы уонна кэргэнин кыһыл көмүс свайбаларынан итии истиҥ эҕэрдэ ыыппыттар. Махтал. Аха, Елизавета Степановна, Яков Егорович биһи биэрибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улаханнык махтанабыт. Бүтэн хаалбыт. Өрүү даҕаны өссө маннык бэйэ-бэйэҕитин наһаа үчүгдүк таптаһан, өйөһөн, олорбутугар баҕарабыт. Аха, дьолу-соргуну уонна туох баар үчүгэй байылыат олоҕу. Чэ, доҕоттор, биһиги буоллаҕына эһигитини кытта реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Ханнык баҕар дьиэ кэргэҥҥэ ийэлээх аҕа дьоһун олохторун туоһуутунан оҕолоро буолаллар. Төрөппүттэр бэйэлэрин холобурдарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ убаастанар, үлэһит дьону иитэн таһаардахтарына, дьэ уол удьуор дьоло диэн ааттанар. Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр ытыктанар дьиэ кэргэн 66 сылы быһа бииргэ олорор. Павел Прокопьевич уонна Прасковья Николаевна Николаевтар оҕолоро, сиэннэрэ, нэһилиэктэригэр муоста туппутун Сахабыт сирэ бары даҕаны сэргии көрбүт буолуохтааххыт. Бу муостара 16 метр уһуннаах, 6 метрэ кэтиттээх. Мээнэ отунан-маһынан буолбакка тимир конструкциялаах эбит. Уонна киһи хаамар анаан тротуардаах, сибэккилээх, дьэрэкээн дьүһүннээх, өссө ону ааһан киэһээтин чаҕылхай уоттарынан күлүмүрдүүр эбит. Күлүмүрдүүр уоттардаах муостаны бэлэхтээбиттэр доҕоттор. Ил-эйэ муостата Николаевтар оҕолоро тапталлаах төрөппүттэрин ааттарын дьоһун олохторун үйэтитии уонна төрөөбүт улааппыт дойдуларыгар тапталларын, махталларын бэлиэтэ буолар. Чахчы даҕаны үтүө ыал дьоһуннаах оҕолору, оҕолору иитэн төрөөбүт дойдуларыгар бар дьонугар сүдү бэлэх оҥорбуттарыттан киһи эрэ көрөн үөрэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар ытык ыал Павел Прокопьевич уонна Прокопий Николаев, Николаевтар уоллара Валентин Павлович уонна кийииттэрэ уолларын Прокопий Павлович кэргэнэ Людмила Алексеевна ыалдьыттыыллар. Валентин Павлович эмистэн кэллэ. Дойдутугар тренеринэн үлэлиир, онтон Людмила Васильевна буоллаҕына Алексеевна Дьокуускай олохтооҕо. Васильевна. Николай Павлович кэргэнэ буолар. Бирге төрөөбүт. Э, бирге төрөөбүт. Быраатым кэргэнэ. А, быраатым кэргэнэ. Кырды буккуллаһыннаах им буолан. Чэ. Дьэ болдун. Дьэ бу кыдьык даҕаны дьоҥҥу тэһиини наһаа үтүө киһи холобур оҥостор оҕолоро буолан тахсыбыккыт. Кинилэр тустарынан төрөппүттэргит тустарынан кыратык сэһэргээнэр. Ийэлээх аҕабыт ыал буолан олорбуттара этиллибитин курдук 66 сыл буолла. Кинилэр 55 сыллаахха бастаан ыал буолалларыгар отон атынан акка маҥастэннэр хээкэйдэрин тиэйэннэр Олом Күөл диэн нэһилиэккэ тахсаннар ыал буолбуттара. Онтон онтон ылата дьэ кинилэр бу ыал буолан оҕо төрөтөн вот үлэлээн хамсаан баччааҥҥы дылы олорон кэллилэр. Вот билигин Эмис нэһилиэгэр олороллор иккиэн. Вот итинник. Доруобуйалара хайдаҕый билигин? Доруобуйалара этэҥҥэ. Оттон үчүгэйдик этэҥҥэ олороллор. Вот биһи оҕолоро уонна сиэннэри хос сиэннэри үөрүүлэригэр. Эмис нэһилиэгэр хас оҕото хас оҕолоро олорор? Билигин Эмискэ икки буолан хаалан олоробут. Быраатым Павел Павлович диэн. Туох хаһаайыстыба улахан хаһаайыстыбалаах. Вот так. Мин эмиэ хаһаайыстыбалаахпын. Онно ити тренеринэн үлэлиибин диэбит. Туспа олорор буолуохтара дии. Туспа олороллор. Бэйэлэрэ туһунан көрөн. Олбуор иһикрэ дьиэ олороллоро. Оччоҕуна олох күннэтэ көрсө сылдьар. Вот күннэтэ көрсө сылдьар. Дьэрэ бу бары даҕаны кэтэһэн олороллоро буолуо. Муоста тутуута бу ким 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 кимиэхэ киирдэ бу ким толкуйдаан бу муостаны тутан бэлэхтиэххэ диэн санааҕа киирдигитий? Өстөн санаа биһи аҕабыт хайабыта бу муостаттан били бэйэтэ кыра үрэх баар онун туоруур муоста куруук адьанан наар эрэйи көрөбүт. Ол иһин кини бэйэтэ эппитэ бу тугу муоста тутан биэрэргит буоллар диэн. Уонна кини наар суоппар буолан айан сырыы эрэйин билэр буолар. Билэр. Ол иһин кини оннук идея. Кини 37 сыл суоппардаабыта. Ол иһин ону билэр. Ону этээдин кытта ылына охсоҥҥут туттугут ту эбэтэр хас эрэ сыл былааннаан Отто иһин былааннатахпыт дии. Сүбэлэһэн баран 65 саастарыгар диэн бастаан. 65 сылларыгар диэн онтон туох били ыарыы кэлэн карантин кэлэн. Котон баран уһаатыбыт онно бу биир сылынан хайааммыта. Ото мин көрдөхпүнэ бу хайдах эрэ оттон мастан тутуохха сөп муостаны. Ото бу кыдьык тимир конструкциялаах, дьиҥнээх били муоста диэн буолар буоллаҕа. Дьиҥнээх муоста. Ону хайдах бу эһиги бэйэҕит күскүтүнэн тутан таһаардыгыт? Оттон манна буоллаҕына. Прокопий Павлович кэргэнэбин. Мин кэргэним буллаҕына бэһис оҕоннон төрөөбүтэ Николаевтарга. Кыра уоллара. Аха, уопсайа хетте уолу кытта. Биир кыыс. Биир кыыс төрөөбүт оҕолоохтор. Онтон Прокопий буллаҕына уруккаттан тутуу үлэһит кини. Дьиэ тутар, араас мебеллэри тутар. Мебелинэн дьарыктаммыта. Мебелинэн дьарыктаммыппыт бу онно эмиэ бу Бастакы президент Михаил Николаев гранын ылбыта. Николаевка диэн онно улууһу мебелинэ хаачыйан маннык дьоҕус мебеллэри оҥорор этибит. Онтон кэлин сайдан-сайдан бу куоракка киирэн баран муоста тутуунан дьарыктанна. Муоста тутуунан. Оннуттан бу республика араас муннуктарынан муоста туталлар биригээдэлээхпит бэйэбит. Оннуттан Уолаттар. Уолаттар, уолаттар күтүөттэр үлэлииллэр, бу Валентин уол үлэлиир, ол курдук те барта төһө кылларынан аймактары каян батыһыннаран Түмсүүлээх ыалар. Түмсүүлээх аха. Оннуттан бу тоҕо маннык санааттан маннык муостаны тутан туттугут диир буоллахха, маннык диэн токкуйдуубут. Прокопий оттон тимир тимиринэн тутар буллаабат да, ол курдук бу эһий билэргэ курдук бу Сайсары муостатын туппуттара икки сылы быһа. Онон буоллаҕына Сайсары муостаны оҕотун дуу, быраатын дуу тутуоххут диэн идея киирбитэ, потому что кинилэр тутан маннык үөрэхтээх буллахтара дии. Аха. Ол иһин бу бары сүбэлэһэн бараммыт, кирдикте давай тутар буолан бараммыт үйэлээх муостаны уһуннук хайырга уонна кырыһыбай гыныаха тоҕо диэтэххинэ нэһилиэк дьоно мээлэ центрга барбаттар. Кыраһыабай тутуу эмискэ бэйэбитигэр баар буоллун диэн сыалтан оннук токкуйтан дьэ бары хаччы бырахсаммыт аймактар бары бырахсан оҕолор сиэттэр буоламмыт бары үлэлииллэр ол иһин бу хаччы бырахсан чөтөк ити муостабыт табыллар. Дьэ кырдьык даҕаны олох наһаа үчүгүйдүк үйэтиппиккит. Хас биирдии нэһилиэк олохтооҕо бу муостанан хааман иһэн иһитэрепиттэргитин ханыыр буоллаҕа дьэ. Онно бу эһиги муостанан эрэ буолбакка өссө кинигэҕэ төрөппүттэргэ тааттарын. А, бу кинигени боллаана аҕабыт аҕабыт боллаана били патриот ийэбинэн иккен хүрдээх патриотическай даана ала дьоннор. Кинилэр боллар дойдуларын бу аҕам дойдутун үйэтитэрити бэйэтэ төрөөбүт үөскээбит дойдутун Олом күөл диэн Наахара диэн нэһилиэгэ диэн баар. Урут Саха сиригэр улахан нэһилиэгинэн биллибит нэһилиэк. Бастакы Наахара диэн. Таҥара дьиэлээх иннэ. Ол кини дойдутун дьонун туһунан бу суруйбут кинигэтэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Дойдум дьоно умнууга хаалан хааллар диэн олиэн ону хаалаабыта. Ону бу маннык барыта. Нэһилиэк дьоно барыта киирбиттэр. Дьоно барыта бу Олом күөл Урукку хэри кэмигэр хайта олорбуттарын Нина бу бэйэтэ история настольный книга буолла. Сирин дойдутун барытын. Свой бичээккэ киирбиттэр. Онтон ити кинигэҕэ? Бу кинигэ булаттым бу Мактал, таптал, эрэл диэн. Альбом. Бу быйыл альбом быйыл просто Олус үчүгэй 66 сылларынан. Бу маннык. Те дьоммутун бэлэх оҥорбут. Эмиэ быйылгы 66 сылларынан диэ маннык бэлэх оҥороммут диэ бу. Манна туох баар онто барта ити саҕаланааттан онна бүтээһинэ буллаҕына маннык Бу бииргэ Иитиэх уоллаахпыт Михаил Семенович. Онно бу эмиэ бу муостабыт эмиэ түгэннэрэ манна Ийэбит аҕабыт ииппит уоллара. Кини Бирханскайга бина уһунтан тахаастаах. Бу баччааҥҥа да ветеринарный үлэлээтэ, заслуженный ветеринар. Кини оҕолоро эмиэ биһиэхэттэн убайбыт курдук дьаллар бит. Дэ интриги. Аха. Дьэ, доҕоттор, бу эһиги бу тапталга үөскээбит дьоннор буоллаххыт дии. Аны кырдьык даҕаны ити миэхэ Сардаана ыйытыы биэрэн хайдах эрэ хайаан төбөбөр толкуй бөтүгэр түстүм кырдьык даҕаны бу өр өр олорорго туох кистэлэҥ баар эбитий? Эһиги тапталга улааппыт дьон хайдах иитиллибиккитий? Ону кырдьык кэпсээн биэрин. Ити итинни дьаһыгар булар ийэлээх аҕабыт били тулаайах һэлии сылларын оҕолоро булла. Инньэ гынаннар үлэҕэ үөрэммит дьоннор. Онон наар үлэни өрө тутан кэллилэр бачча аастарыгар диэри. Ону булар биһигини эмиэ кыра эрдэхпиттэн үлэҕэ үөрэппиттэрэ. Олох первый класстан хаҕалаан от-мас үлэтигэр илдьэ сылдьар этэ аҕабыт. Кини суоппар буолан киһи хойукка дылы айаннаан кэлэр. Онтон аны биһи кыралар буолахпыт дьочолорго. Ону мас бэлэмнии тахсабыт тыаҕа киэһэ. Бастыы класс оҕолоро. Ото первый класстан хаама кыала бу кыала була. Ол онно тахсаммыт мас мастыыбыт. Туохха бэйэбитигэр уонна нэһилиэккэ. Нэһилиэк балыыһа социальнай тэрилтэлэригэр. 205 куу бэлэмниир этибит. Тахсаммыт. Туохха тыаҕа тахсаммыт нэһилиэккэ бэлэмнээммит. Ити хонтуора, кулууп, балыыһа гин отторугар барытыгар. Ити курдук үлэлээн ааспыппыт. Аны буоллаҕына сайын били эмиэ бириэмэтэ суох инньэ гынан оттуурга киэһэ кэлэн баран эмиэ илдьэ барар массыынанан. Ону бараммыт эмиэ от охсобут, от мунньабыт, бугул туруорабыт ордук. Үлэҕэ үөсэнэн үөрэммиттэрэ. Онно барытыгар аҕабыт үрдээх хатыыр, Аҕабыт би аҕабыттан үрдээх Холобур үөрэммиппит, уонна киэҥ туттар этибит. Кини кини курдук буолуохпун баар. Аны ол быһыар буолла хайыыр. Спортивный инвентарь атлаһан аҕалар. Инньэ гынан туох футбол, хоккей, баскетбол, теннис буоллун барытыгар онно ол буорбут иһигэр олох мустаммыт. Эмиэ улуусабыт оҕото барыта кэлэн ити. Улуускут чиэһин элбэхтэ көмүскээбит. А, тонну курдук. Бэйэлэрэ Николаевтар волейбольнай Команда. команда. Кэтигилге чорон диэн куруктар этилер. Онон булла бэйэлэрэ эмиэ олох Ити эмиэ спортивный аҕабыт семья. аҕабыт ити дьоммут итинник иитэн таһаарбыт. Отон хайдах ииппиттэрэ, Дьоммут кытаанах биһиэннэр отон ииппиттэрэ дуу. А, ити чаһыгар конечно. Ыал иин боллубуттаана холобур дьиэ тутаан, хотон тутаан, сүүһэ анаан, туспа ыал оҥорон ыыталлар да Дьиэ тутаннар деген бары бары. Ону холобур убайдарбытын сразу дьиэ тутар тибит, бырааттарбытын оннук ол курдук гына сразу дьиэлээн Олус тыахтаах. туспа Бары сразу ынах көрөн, хотон Бу көрөн. наһаа түмсүүлээх наһаа үчүгэй ыал олох көрдү көрө олоробут. Эһиги биир дьиэҕитигэр туох маннык традициялааххытый? Туох үгэстээх Туох буолуохтаах. үгэстээххитий? Оттон биһиги үгэспиттиэн оттон эбээбит мин кийиит буллаҕым дии. Кийиит буолан кэлтим онно эмиэ олох атын Халыматтан кэллэҕим. Мин бэйэм төрөөбүт дойдум Үөһэ Халыма Арылаах нэһилиэнньэ. Онтон үлэлии кэлбитим эмискэ. Онно кэлэн баран чэ биир сыл буолан бараммыт кэргэммин кытта билсэммин кинилэр дьиэлэригэр киирэн уже маннык кийиит буолан киирдэҕим дии. Ону бэйэбин наһаа үчүгэй үөрэ-көтө көрсүбүтэ Прасковья Николаевна. Онтон буллаҕына үлэлии кэлбиппэр эппиттэрэ. Дьэ Людмила Васильевна, дьэ олох сэрэн автобус, биир эрэ автобус, пасек баар дэриэбинэҕэ. Оны биле, дьэ олох биир да мүнүүтэ хойутуоххун наада. Павел Прокопьевич олох хойутаатыҥ да онноор уолун хаалларан турардаах диэн. Онтон ыла ола мин де ол 15 сүбэ мүнүүтэ кыһын да буолла, сайын да буолла контораҕа тиийэбин. Ол курдук уопсайынан кини бу наһаа мудрай ыаллар. Мин наһаа сөбүлүүбүн кинилэри олох иккис төрөппүттэрим. Уонна оттон бу кинилэр эм маннык гыныахтаахын, итинник гыныахтаахын диэн эп хаһан да эппэттэр. Хаһан да тугу да сыыһа доҕондохпуна замечание оҥорботтор. Холобур маннык биирдэ собону баардым. Билбэппин хайдах бу биһи собону сиэбэппит уҥуохтаах балык диэн үрүҥ эрэ ыкка биэрэбит. Тоҥну киллэрдим да көстүрүлээх уктум, туус уктум, оргубутунан бардым. Онто кэргэним кэллэ, тарелкаҕа уурдум. Киһим хаҥарбакка сиэтэ, дьэ мин ол курдук дьэ мин сиэбэтим, хирдим иҥин. Онтон буллаҕына иһиппин сууйдум, тахсан баран хаалла, махтанан баран. Онто иһит сууйа турдахпына маама көстүрүлэҕэ, миискэҕэ хоба киллэрдэ. Хоба киллэрэн баран уута кутуохха диэтэ, кутта, онтон дьэ иккиэн ыраастаата көрбүт да Ону мин олорон наһаа кыбыһынным. Ой, бу Проня кэпсээбит. Хатырыктаах собун баһааста диэн анньыгынан эбээ холобур итинэ молча Саҥата оһох, эйиэхэ бэйэтэ көрдөрөн биэрдэ. Дьэ, итини мин олох уһуннук өйдүүбүн. Ол иһин ити курдук. Уонна буолла оттон биһиги бу кэлин сиэттэр сиэттэр кэлбиттэрин кэнтэ кини эбээ наһаа үгэстээх холобур да школьниктары үөрэх бүттэҕинэ барыларын ыҥырталыыр. Ол быыгар була пятибальниктар диэн кини. Пятибальниктары була бэлиэтээн дьэ приз оҥорор. Уонна буллаҕына били маннык атыткараларга утешительнай бара илии тутурда. Дьэ онно дьэ маай бүтэрин кэтэһэллэр. Эбээбитиэ барыахтаахпыт диэн. Ону үөрэхтэригэр Приз ылаары приз ылаары кыһаллаллар. Ону ааттарын ааттаттахтарына наһаа үөрэллэр. Ити курдук оҕолорго стимул буолар. Өссө бир ыйытыылаахпын бу муостабытын ил эйэ муоста диэн муостата диэн ааттаабыппыт. Тоҕо? Ити ийэлээх аҕабыт бэйэлэрин токуйдаабыт ааттара. Бу, аха. Кинилэр били осы Нэһилиэк осын дьиэ кэргэҥҥэ, аймахтарга, нэһилиэнньэҕэ барыта ил-эйэ баар буолар туох барыта кыайтарар. Главное түмсүү быһаарар диэн кинилэр принциптаахта үлэлэри үйэлэрин тухары оннук өйдөөх-санаалаах. Уонна наар дьоҥҥо көмөлөһөр туохтаахтар кинилэр. Дьон туһугар наһаа Дьон туһугар кыһаллаллар. кыһаллаллар, бастан туран дьону дьоҥҥо Үрдээх элбэх киһи Дьон көмөлөһөн махталларынан олороллор. Оннук курдук дьоҥҥо үтүөнү оҥордохторуна үөрэллэр, уонна дьон этэҥҥэ сырыттахтарына киилэр, онтон дьоллоноллор. Биһигини эмиэ ол тааһыгар иитэллэр оннук. Кырдьык даҕаны олохтоохтор эрэ буолбакка, уопсанан Саха сирэ барыта биллэ, бу муоста туппутунан кырдьык ити муоста үйэлэргэ турдун, хаһан даҕаны Холобур буоллун. синньэн түспэтин дьон көрө-көрө бу дьиҥнээх тапталы итини ити муостаҕа көрдүннэр диэн. Чэ биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улаханнык махтанабыт. Инникитин даҕаны утуму салҕыыр кэнчээри ыччаккыт дьоҥҥут ааттарын ааттата турар бастыҥ дьон буолан улаатыннар. Дьиэ кэргэҥҥитигэр или-эйэни, байылыат олоҕу уонна дьолу-соргуну баҕарабыт. Махтал. Махтал улахан кэлбиккитигэр. Тахал. Саша, онтон мин маннык диэн истибитим дии. Сорох эбээлэр оҕолорунааҕар таптал оҕолоругар тапталларынааҕар сиэннэригэр тапталлара күүстээх буолар диэн. Ону эн туох дии саныыгыный? Отон мин санаабар наһаа үчүгэй буоллаҕа. Мин оҕолорбун таптыыр буоллахпына, сиэннэннэхпинэ, сиэннэрбин өссө күүскэ таптаатахпына, ол да дьиҥнээх ото күүстээх таптал буолуо диэн ону ааттыыллара буолуо. Кырдьык оннук холобура били оҕолорун иитиилэригэр кытаанах тоҥуй баҕайы ийэ буолан баран, эбээ буолан баран, дьэ сүрэхтэрэ ууллаан, туох даҕаны олох наһаа үчүгэй, сымнаҕас эбээ буолан хаалыахтарын сөп эбит. Оннук сиэни улахан тапталга иитии холобурдарын улуу дьон олохторугар эмиэ бааллар. Ону көрүөххэйиҥ. Холобура, ылан көрүөҕүн эрэ улуу нуучча поэтын Михаил Лермонтовы. Кинини олох кыра сааһыттан ийэтин өттүттэн эбэтэ Елизавета Арсеньевна ииппитэ. Кытаанах майгылаах, туохха бартыгар олус кичээҥи Елизавета Алексеевна сиэнигэр эрэ үбү-харчыны олох хараһыйбат эбит. Ол курдук кырачаан Мишаны ордук сыаналаах бастыҥ гувернердар көрөллөрө, үөрэтэллэрэ. Елизаветаны Елизавета сиэнин курортарынан сынньатар, сынньатар эбит уонна араас бырааһынньыктары тэрийэр. Лермонтов улааппытын да кэннэ эбэтэ кинини барытыгар батыһа сылдьара. Поэт эбээтэ аһары биэбэйдиириттэн ардыгар сылайар эрээри, аттыгар өр суох буоллаҕына наар ахтар эбит. Кэлэригэр көрдөһөр. Михаил Лермонтов дуэлгэ өлбүтүн кэннэ Елизавета Алексеевна олус буорайбыта. Сатаан хаампат, хараҕынан көрбөт буолбут уонна сиэнин кэнниттэн өр буолбакка 4 сыл буолан баран бараахтаабыт. Аха, онтон улуу императрица Екатерина сиэнин Александр I бэйэтин кэнниттэн хаалар нэһилиэнньик быһыытынан көрөрө. Төрөөтүн кытта тута төрөппүттэриттэн былдьаан ылбыта уонна Александр диэн кинини ааттаабыта. Оҕону гувернердар туохха дьарыктыахтаахтарын эмиэ Екатерина быһаарара. Сиэнин кытта үөрэ-көтө бодьуустаһар эбээбит. Саша олус эйэҕэс, сытыы өйдөөх оҕо эбит. Екатерина II сиэнигэр ойоҕун бэйэтэ талан биэрбитэ уонна 19-тааҕар тронун туттарбакка эрэ өлбүтэ. Александр I эбэтин олус таптыыра, аҕатын өлөрбүттэрин кэннэ былааска тиксээт даҕаны билигин барыта мин эбээм баарыгар курдук буолуо диэбитэ. Бу этиитин туоһутунан 1805 сыллаахха таһаарбыт манифеһа буолар. Бары диэн бэккэ билэр киһибит, сахалар билэр киһибит диэххэйиҥ да, Леонардо Ди Каприо Россияттан силистээх эбээтин олус истиҥник ахтар. Хелен төрүүрүгэр Елена Степановна Смирнова диэн ааттааҕа. Октябрьскай революция кэнниттэн кыыс иккилээҕэр төрөппүттэрэ Германияҕа куоппуттар эбит. Хелен манна улаатан немецкэ кэргэн тахсар Инди Беркен диэн араспаанньаланар. Ди Каприо ийэтэ төрөөбүтүн кэннэ 55 сыллаахха дьиэ кэргэнинээн Америкаҕа көһөн бараллар. Леонардо иитиитигэр нуучча эбээтэ дьоһун кылааттаах. Хара өлүөр диэри сиэнин кытта билсэрэ, оннооҕор араас тэрээһиннэргэ бииргэ сылдьаллар эбитэ үһү. Оттон Леонардо Ди Каприо интервьюларга олус чиэһинэй, күүстээх санаалаах эбээтин киэҥ туттарын наар кэпсиир, наар ахтан ааһар эбит. Дьэ, кырдьык наһаа интэриэһинэй эбит. Эбээ киһи олоҕор маннык олох наһаа элбэҕи уларытыан да сөп эбит, киллэриэн да сөп эбит. Холобура, бу Елена Смирнова көһөн барбатаҕа эбитэ буоллар, биһиги бары таптыыр, убаастыыр актербут Леонардо Ди Каприо туһунан баҕар ох да билбэт буолуохпутун сөп эбит ээ. Елена Смирнова көһөн барбатаҕа эбитэ буоллар, мин санаабар манна биһиги Россиябыт да киинэтигэр ким Леонардобыт Леонид тем булар була. Леонид Смирнов саха киинэтигэр саха киинэтигэр Россия Россия киинэтигэр биир тутаах киһи буола сылдьар буолуо этэ дии саныыбын. Кырдьык буолуо даҕаны талааннаах киһи ханна баҕар талааннаах буолар буоллаҕа дии. Дьэ, бу курдук биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ талааннаах, биллэр-көстөр, норуокка таптаппыт, чаҕылхай дьоннор эмиэ бааллар. Бу туһунан сюжетте көрүөххэйиҥ. Олох туох күчүмэҕэйэ эбитэ дуу, үтүөтэ мөкүтэ эбитэ дуу, биһиги оттон отой кыраһааспытыттан убайбын кытары мин биэстээхпэр, кини алталааҕар аҕабытыгар хаалбыппыт. Суут быһаарыытынан диэн. Оттон аҕабыт ийэтэ, биһиги эбээбит, эһээбит улаатыннардахтара ини биһигини кинилэр баар буоланнар оттон бүгүн үлэлээх-хамнастаах, тэппэ диэри олох оскуолатын, үрдүк үөрэҕи даҕаны баһылаан оттон үлэһит киһи буолан олоробун. Онтон мин санаабар хас биирдии оҕо, хас биирдии дьиэ кэргэн, толору дьиэ кэргэн улаатыахтаах. Онтон ол гынан баран тэргэ диэри киһи төрөппүттэрин талбат диэн этии баар. Онтон мин отой кэмсиммэппит, мин тус бэйэм кэмсиммэппин, бу эбээм, эһээм оскуолатын ааһан этэргэ диэри. Онтон бэйэтэ туспа эйгэ. Бу эдэр ийэлээх аҕаҕа улаатардааҕар улаҕатын, тоҕо диэтэххэ, эрдэ баҕайы иһитэн хаалаҕын. Улахан киһи курдук дуоспуруннаахтык саҥарар, улахан дьону кытары тэҥҥэ кэпсэтэр, алтыһар буолан хаалаҕын. Оннуттан бэйэҥ эмиэ кинилэр тылларын өстөрүн, кинилэр туох кэпсэтэллэрин, кинилэр олоххо туох хайдах сыһыаннаахтара барыта эйиэхэ иҥэн хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэтэ олох туспа. Оннуттан баҕар итэҕэһин курдук эбитэ буолуо дуу, хайдах эрэ бэйэҕин туохтук хананаҕын, атарахсыта хананаҕын. Мин ийэлээҕим эбитэ буоллар, мин толору дьиэ кэргэн улааппытым эбитэ буоллар, иһин биир оннук санаа кэлэр. Ол гынан баран билигин этэргэ диэри хүннүбүн, оннубун булан олороммун отой кэмсиммэппин, биһиги эбээбит барахсан баар буолан. Туох баар оттон туох атын оҕолордооҕор, атын дьиэ кэргэттэрдээҕэр отой уратытык итиллэҕин, тоҕо диэтэххэ үлэннэн барыта үлэ. Хараһа сырда оскуолаттан кэлэр даҕаны, утуйан турдуҥ даҕаны барыта бараабыланнан, барыта суруллан турар, эн ханна даҕаны харыста иһирэ халбаҥнаабаккын. Ол биһиги, мин холобура тус бэйэм хүннүбүн тутарбар көмө буолбут буолуохтаах диэн мин билигин бүтэйдии эрэйэбин. Онуттан ийэ тылбытын баһылааһыммыт, онуттан бу фольклор оҕо дьон оһуохайдыыр да этибит, тойуктуур да этибит, ол барыта оттон биллэн турар эбээбиттэн иҥнэҕэ дии. Кинилэр такайыыларынан, кинилэр оннуттан олоххо көрүүлэрэ олох ураты, били бэйэлэрэ сиппэтэхтэрин эйиэхэ биэрэ сатыыллар. Олоро биһиги эбээм даҕаны, эһэм даҕаны оскуоланы бүтэрбэтэх дьоннор, кинигэни сүһүөхтэн нэһиилэ ааҕар дьоннор буоллаҕа дии. Ол иһин оннук кыһалҕа мин оҕолорбор, мин сиэннэрбэр суох буоллун диэн биһигини үөрэхтээх, үрдүк культуралаах, этэргэ диэри бу аныгы оччолорго буоллаҕа дии, аныгы олох тэтимин кытары тэҥҥэ барсар дьоннор буоллун диэн ииппиттэрэ. Миигин эбээм была биир ыйдаах барыйталлаҕа дии бэйэтигэр. Ол диэтэргэ ийэм улаханнык ыарытыйар этэ. Хатаан бэйэтэ көрөр кыаҕа суох этэ. Ол иһин эбээм көмөлөһөн миигин биир ыйдаахпыттан бүөбэйдээн улаатыннардаҕа дии. Үчүгэйдик кэпсээччи. Дьэ утуппакка түүннэри кырдьаҕас киһини диэччи шей баайтык. Онуттан дьэ моруу гыммытыҥ дии диэччи шей баайтык. Онуттан бастакы иһиэнэ буолар буллаам дии. Бастакы иһиэнигэр биллэн турар олох саамай үчүгэйин, таҥас үчүгэйин, тигэн, отой ас үчүгэйин, хаһан даҕаны бу тугум эрэ итэҕэс диэн миэхэ хаһан да оннук суох этэ. Олох хаамай атаахтык-тараахтык бүөбэйдэнэн улааппытым. Эбээҕэ иитиллэн улаатар уонна холобура толору дьиэ кэргэҥҥэ ийэлээх аҕалаах буолан улаатар. Мин холобура хатан холуур кыам суох. Тоҕо диэтэххэ мин билбэтэҕим. Хайдаҕый төрөппүттэрдээх төрөппүттэри кытта улаатар диэни мин мин эбээбэр хайдах да бэйэм өйдүөхпүт эбээбэр улааппытым. Ол иһин хайдах даҕаны мин онно холуур кыам суох. Ол эрэн ханааччыбын, тымсыыра ханааччыбын. Ол табаарыстарбар, дьүөгэлэрбэр ол эрэн холобура толору дьоллоох оҕо сааһын биэрмиэхэ эбээм туохтаата биэрдэҕэ дии. Эбээм иитиитэ диэн үрдээх эбиэскэйдии буоллаа дибэт этэргэ дылы барыта барыта эппитиҥ да толоруохтааххын, хайаан даҕаны үлэҕэ сыһыаннаах буолуохтааххын, оҕо эрдэххиттэн үлэни үлэни таптыы үөрэппитэ, үлэни оҥорорго үөрэппитэ, бииргэ уһанарга даҕаны, бииргэ душ даҕаны тутар этибит, олох соойдон барытын барытыгар үөрэппит. Ол иһин атаахтык-тараахтык эрэ буолбакка үлэҕэ үрдээх сыһыаннаахтык улааппытым. Наһаа мээнэ маннык сири таптайа-таптайа, тиэри түһэ-түһэ, умса түһэ-түһэ атаахтааппатаҕа, ол эрэн эрэ атыннык туспа ураты дьикти иэйиилээх тапталын биэрбит. Эбэм бэрэскитин, алаадьытын, лэппиэскэтин, үрүҥ астарын элбэҕи аһаан кэлбит, кып-кырабыттан иитиллибит киһи мин буолабын диэн Мин эбэлээх эһэҕэ иитиллибит буоламмын хайдары кырабыттан үрүҥү-хараны, үчүгэйи куһаҕаны араарарга үөрэммиппиттэн, онтон бу айылҕаҕа сылдьарбыт, айылҕаҕа сылдьан сиэрим тутуһуму тутуһарбыттан, тутуһарга, хара үлэни хотоҥҥо, Дьиэ ис-тас үлэлэригэр, от, мас үлэлэригэр кып-кырабыттан үлээбит буоламмын хайдара бэйэм хайдара дьоллооһун ааҕынабын. Онтон билигин эбэм баарыттан өссө күүстээх икки бүк дьоллооһунан ааҕынабын. Кылаайы барабын, кылаайы бараммын атаахтаан кэлэбин. Эбэлээх эһэбэр махталым муҥура суох. Эбэм өссө даҕаны өр сылларга олороро буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Онуттан эбээки эбэҕэ эһэҕэ иитиллибит дьоннор хайдара санаалара кырдьаҕастарга, аҕа саастаахтарга ытыктабыллара күүстээх буолар. Онуттан били үлэҕэ сыстыгастара уоннуттан улгум оҕус буолаллар дии саныыбын. Ити мин бэйэм санаам. Баар аттарга хайдах дьайарын билбэппин. Онтон эбээ диэн, эһээ диэн миэхэ күндү. Кырдьаҕаһы хааһахха хаайа сылдьан сүбэлэр дииллэр. Эһээ, эбээ аһары оҕону таптыыра, аһары оҕону атаахтатара, аһары көҥүл босхо ыытара ити оҕоҕо эмиэ хайдах эрэ куһаҕан өрүттэрдээх быһыылаах. Ити туһунан биһиги уйулҕа үөрэхтээҕин кытта кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ эмиэ бэйэтэ эбээлээх эһээтигэр иитиллибит уйулҕа үөрэхтээҕэ Күн Боотуровна ыалдьыттыыр. Күндү көрөөччүлэрбит, кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын баҕарар буоллаххытына, биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ суруйан тиийиэххитин сөп. WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8914 279 22 62. Дьэ, Саша эппитин иһиттигит, Күн Боотуровна уонна Бу туһунан туох дии Манна сонно тута тэтиэхпин баҕарам сеп аһары диэн ити эн этэргэр өссө бэйэн эмиэ онтукаҕын хаста даҕаны хатылаан эттин ди аһары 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 ол аата орто сүнньүнэн тутан наар аһары түгэр буолбакка эрэ дьэ оччоҕуна хеп ону буоллаҕына аны маннык диэн кырдьаҕаһы хааһахха тутаһа дьон биһи олохпутугар хас биирдии киһи иһин биир холобура эппит сииммит да буоллун ас көрүнэр да буоллун бу өйдөттүнэн сайдыы буоллун маннык тим баһарыахпын баҕаран боростуйду хеп уустугурдубаккабын эрэ холоро билигин бу олохпут сайдан иһэрди урук туох телефоннар бааллар этэ били дискэбэ дьэ аны ол биһи өйдүүбүт биһи көлүөнэ өйдүүбүт сеп ол иннинээҕи көлүөнэ хайдах телефон этэй били маннык трубкатын ылан киинэҕэ көрөр курдук батта ол иннинэ була били коммутаторнай диэһэ онтон биһи дисковейдер кэннилэриттэн били раскладушка эсэ раскладушка мээнэ телефон да онтон раскладушка аха онтон смартфон да ол курдук хеп оҕону бу хаҥаттан саҥа көлүөнэ оннук сайдан иһэр кини ол иһин буллаҕына мин эбээлээх эһээлэрэ оннук эһэ олохтон хаалбыттар игин диэн олох туоратыахпын эмиэ баҕарбаппын хеп эрээри маннык тин өйдүөххэ наада оҕо иитиитигэр киһи этин-сиинин аһылыгын өттүгэр бу эбээ эһэ бу сааһыгар дылы олорон кэлбит кини олоҕо сөптөөх буоллаҕына ол билиитин көрүүтүн биэрэрэ сөптөөх диэн ол аата бу киһи тыыннаах хааларыгар диэн киһи уопсайынан олоҕун уопсай өйдөбүлэ диэн эн тыыннаах хааларыгын олорор буоллаҕын диэһип Ол ону оҕоҕо тириэрдиэххэ биэриэххэ сөп. Онтон дьэ бу туох эрэ олоххо саҥа киириитин, арааһын тугун сөп бу оҕо бэйэтэ ылынар. Киһим биир бэйэтин сыыһаларыгар эрэ үөрэнэр. Оҕо бэйэтин сыыһаларыгар эн хайдах даҕаны кини иннинэ тиийэҥҥин барытын тэлгээн биэрбитин иһин да өтө көрүөн суоҕа. Эн барытын хайыан суоҕа. Күн Батыровна тэйин хайдах иитиллибиккин эн эмиэ эбээҕэр иитиллибит оҕо булаҕын. Оттон мин бэйэм эбээлээх эһэҕэ иитиллибит киһибин. Инньэ гынан буоланна эмиэ этиэхпин сөп ити туох эрэ үчүгэйдээх уонна туох эрэ куһаҕаннаах диэн хайаан даҕаны эбээҕэ иитиллибит эһэҕэ иитиллибит оҕо үчүгэй буолар диэн буолбатах эбэтэр хайаан да ийэтигэр эрэ иитилиннэҕинэ оҕо үчүгэй буолар диэн буолбатах. Хайдах ананар этигини бу Мин диэн маннык киһи хайдах буолар диэн кини бастатан туран тас дьон дьон тастан көрдөҕүнэ кини ситиилээх хотуулаах курдук. Хеп эбээҕэ иитиллибит дьоннор эбээҕэ эһэҕэ иитиллибит дьон тастан көрдө хитиилээх хотуулаах олоҕор олох барытын хитиспит хайаабыт Ол эрээри иһигэр кини иһигэр бу киһи наар кинини олох туох эрэ тарбыы сылдьар хеп туга эрэ тиийбэт киниэхэ хеп кини бэйэтин олоҕуттан астыммат кини бэйэтин олоҕуттан дуоһуйулбат туох эрэ таһымҥа наар тахха сылдьар ким эрэ көрдүүр курдук тоҕо диэн бастатан туран оҕо эмоционально бу өрүкүйүү өттүттэн ийэҕэ сыстыгас сыстар ол аата бу ордук оҕо үс сааһыгар дылы. Ол иһин бу оҕолору эрдэ биир саастарыгар, икки саастарыгар уопсайынан дьыссаакка биэрии, дьааһылаҕа биэрии, бу оҕо онтон кэлин улаатан баран бу кут уйулҕа диэн тугуй кут биһи куппут дууһабыт ол эчэйиилээх буолар диэн. Инньэ гынан кини хас хас сааскыттан эбээҕэр барбыккыный? Мин 12 хаспар дылы эбээ отон. Оҕо төрүөхпүтэ. Тон ыйдаах оҕо. Ийэм били эдэр болон үөрэнэ бардаҕа дии. Ол иһин буоллаҕа итини бэйэм эппинэн хааммынан билэбин. Биикэм били олоххотон бу Сашлын даҕаны элбэхтэ биһалтыһа дьыппыт үлэнэн игин дьи. Онно биикэм мин ситиһилээх хотуулаах барытыгар олох көстө биллэ дьэр киһи. Оҕо хаджангын ханыр этинде ой мама маттыгар баары бит болла диэн Били оҕо туох эрэ боллаҕына биикэм ийэтин көрдьү хүддэр. Киниттэн били ордук сүбэ маттыга бубакка именно киһи бу эмоциональный сибэһэ. Хеп ол иһин оҕо ийэтин аҕатын кытары бастаан эмоциональный сибээстээх буолуохтаах. Онтон дьэ биирдэ эбээ эһэ оруоллара кэлэллэр. Ол аата буоллаҕына холобура ол оннук охсуулаах оҕон эмиэ били холобурдаан эттэххэ хеп кини буоллаҕына били ол кутун эчэйиитэ аһаҕас буолан онно кэлин кэлэн ким эрэ кинини атаҕастыыра хайааһына барыта киирэ сылдьар буолар. Барытын кини хаба сылдьар буолар. Чараас буолар. Чараас буолар. Аха. Кадыр тирэҕэ хоқ буолар. Ордук бу аҕата хоқ иитиллибит оҕолор. Кинилэр тирэхтэрэ хоқ. Биикэм чараастар. Били туох курдук эмиэ компьютерынан алан көрдөххө USB портара хаҕас сеп онно кэлэн туох барыта киниэхэ холбоно сылдьар хеп ханнык баҕарар карт информация холбоно сылдьар диэбит курдук буолар дии. Онтон бу үс сааһыгар дылы ордук оҕо үс сааһыгар дылы эмоционально төрөппүттэрин кытары биир кини харысхаллаах туох булаана ханнык даҕаны сабыдыал ханнык да куһаҕан санаалаах да киһи буоллун ханнык даҕаны дьаллык куһаҕан дьаллык буоллун кини ону ылбат тоҕо диэн кинини бүтэй били ол USB-та хоох хаарда холбоммот буолар. Холбоммот буолар. Аха. Хеп ол иһин төрөппүттэргэ не диэн билиҥҥи төрөппүттэргэ не диэн сүбэлиэм этэ. Үс сааскалы ийэ ийэни кытары оҕо сылдьахтаах. Онтон аха күн Батыровна эн бу хыдьан эрэҥин хайдах мамам тоҕо миигин манна эбэҕэ хаалларан барбыта инин хом ханаа баар дыбейиха. Бар бөҕө буллаҕа диһеп. Хас биирдии ордук бу манна ийэлэрэ чэ эрдэ өлбүт буоллун, эбэтэр төрөппүттэрэ арахсыбыт буоллунар, туохха ийэлэрэ эдэр буолуна билинник үөрэнэ барбыт. Ону оҕо оннук информацията хоох хеп киниэхэ була бу ийэ миигин аһатаары, таҥыннараары үөрэхтэнэ барда гинде оннук информацията хоох. Киниэхэ информация аттыбар суох бырахтар эдин өйдөбүллэ. Хеп инне гынан оҕоҕо бакарбатар даҕаны бу кутугар эчэйии болон хом санаа болон халан қалар. Ону хаамы үчүгэй өйдөбүлэ диэн билигин тугуй диэн уйулҕа үөрэҕэ бу сайдан турар кэмигэр хеп биһиги улахан киһи болон тураммыт ол ийэбит оннук кыммыта, оннук хайаабыта бу төрөппүттэрим оннук кииппэтэхтэрэ эбээбэр, эһээбэр быраҕан кэбиспиттэрэ диэн хом санаа туппаккара киһи бэйэтин кытары үлэлэһэн бу кутун ыраастанар, чэпчэтинэр, оһорунар. Билигин оннук үйэ Оннук үйэ кэллэ. Оннук үйэ кэллэ. Инне гынан Ол олох көмөлөһөр да онно. Олох көмөлөһөр бу холобура Саша билигин оруна кииппер эппитин кудукта тупсан хаалбыккын төрү билбэ киһи буолбут диэн. Олу билбэтим ди. Аха, киһи бэйэтин оннук ис күүстэрин, ис кыахтарын таһааран уже тугун этэй бэйэтин болҕомтотун атын өттүгэр ыытар. Бу наар отукатын ол кутун эчэйиитин били отукатын оһоруна хатаан отукатын бүөбэйдии хиджибат. Ол хом санаатын кини бүөбэйдии хиджергер эми күүс сэниэ бөҕөтө наада тукатын уйа хиджергер манна түөһүгэр ордук түөскэ олоро хиджер. Эп отукатын дьэ ыраастаннаҕына кини күүһэ санаата атыҥҥа арадьыара диэбиккэ атыҥҥа болҕомтото барар. Ол иһин чэтирдик. Отен бу күн Батыровна уйулҕа үөрэҕигэр бэйэн иһиттэн сылдьаннара эче бэйэн бэйэн бэйэҕин кытта үлэлиигин үлэлээн таһаар. Оннук. Киһи бэйэтэ бэйэтин билэ илигинэ. Киһи бэйэтэ бэйэтин ылына илигинэ, киһи бэйэтин этин сиинин даҕаны, өйүн даҕаны, кутун даҕаны ылына илигинэ, атын дьону хайдах даҕаны хайыр кыаҕа суох. Атын дьоҥҥо кини холобур буолар даҕаны, атын дьону үөрэтэр даҕаны, бу кини дьиҥ билиитэ буолбатах, ол эн өйүн билиитэ буолар. Ити университетка, институтка биэрэр билиилэрэ, ол эн өйүн билиитэ. Онтон дьэ олоҕун киэнэ бэйэн эккинэн сиҥҥинэн. Чэ, бото бу өйдөнөр диэт олох оҕоҕо иитиллибит, эбээҕэ иитиллибит оҕо, онтон төрөппүттэрдээх уонна эбээлээх ыаллар бааллар. Бу манна эбээ оруола хайдаҕый? Төрөппүттэрдээх уонна эбээ оруолатын туох бөҕө булач бу көлүөнэ үгэстэрэ, дьиэ кэргэн иһигэр бар үгэстэр, хим бир ийэлээх аҕа үлэлии сылдьаллар. Ол иһин буоллаҕына бу эбээ эһэ бу үгэстэри оҕоҕо тириэрдэр оруоллаахтар. Онно Саша Марин эппитин курдук аһары буолбакка эрэ. Сиэри таһынан буолбакка эрэ. Игин диэн буолбакка эрэ. Оттон биһи оҕону олоххо үөрэтэбит, олоххо бэлэмниибит. Биһиги көлүөнэ иһин биир оттон өлүөхпүт, эмиэ этэргэ өлөр каахпыт кэлиэ буоллаҕа дибат да Оччоҕуна кинилэр халгыы бэйэлэрэ олорор кыахтанар гына оннук туохтаахпыт буллаа ди. Бу оҕо кэлин бэйэтин бэйэтэ дьаһанан олорорго. Бу олоххо сыманнык түбэлтэлэр бааллар. Холобур, бу оҕону улаатыннаран баран, оҕо улаатан баран бэйэтин ийэлээх аҕатын кырдьыбыттарын кэннэ кырдьаҕаста дьиэлэргэ биэрэн кэбиһэллэр. Бу маннык түгэни туох диэн Ити буллаҕына дьиэ кэргэн иһигэр истиҥ сыһыан суоҕа. Хеп ол аата эмоциональнай. Эмоциональнай эн бэйэм бэйэҕин кытары сибээс суоҕа. Ол аата эн оҕоҕун туора мал-сал курдук аһатыахтааххын, били робот курдук хеп. Эн кинини таҥыннарыахтааххын, аһатыахтааххын, үөрэхтээх оҥоруохтааххын бүттэ. Онтон кини бу иһигэр тугу тута сылдьарый да бу кэмҥэ кини куттанна дуу, бу кэмҥэ кини үөрдэ дуу, бу кэмҥэ кини туохтан эрэ долгуйда дуу, хеп. Потому что оҕон эмиэ олоҕу билбэт буолла. Күн аайы хаҥаттаан олорор, кини иһигэр арааһына эмиэ эмоциональнай туохтар элбэх. Ис туругун көрбөккө таһаттан тас эрэ тас эрэ өттүттэн хеп. Били этэргэ ылы хаатыскаҕа түһэрэ-түһэрэ ырбатан баран турар эрэ курдук хеп. Онтон дьигинэ бу оҕо баҕар бу хаатыскаҕа бу түһүөн баҕарбатаҕа буолуо бу кэмҥэ кини тохтон эрэ куттаммата буолуо эмоциональнай киһи истиҥ сыана хоп буоллаҕына ыраатан хаалар дьонуттан. Күн Боотуровна, бу манна биһиэхэ көрөөччүлэрбититтэн эмиэ сурук кэлбит. Күн Боотуровна хайдах эйигин кытары кэпсэтиэххэ сөбүй диэн. Инстаграмнаахпын. Ото билиҥҥи аныгы үйэнэн буолан социальнай сетька Инстаграмҥа барбын. Инстаграмынан эрэ хеп. Инстаграмҥа Күн Боотуровна диэн хоруйдаххытына миигин булан ылыаххыт. Тоһоҕотох Күн Боотуровна диэн ааттаах мин эрэ буолу. Онно ситэ дьүһүммүнэн даҕаны булан ылыаххыт. Иккис ыйытыга киирэбит. Дорооболорун диэбиттэр. Бу көрөөччүбүт суруйбут. Күн Боотуровна диэн төрүүргүттэн аатын этэ дуу, эбэтэр ити псевдонимын дуу диэн ыйыппыттар. Хоохбут төрүөхпүттэн аатым буолбатах. Бу миэхэ айыыларбыттан кэлбит аатым диэн. Бэйэм уларыйар кэммэр, бэйэбин ылынар кэммэр онно кэлбит аатым. Онно бэйэм өбүгэм бу ууһум, эһээм эһээм дьиҥнээх аата Боотур диэн. Ону кинини эмиэ үйэтитээрибин, кини аатын хааллараарыбын, бу эһээбэр иитиллибиппин, киниэхэ бэйэм ытыктыырбын, откобун көрдөрөммүн. Өссө биир иитии кирбит бу дорооболорун билиҥҥи ийэ оҕото эбээтигэр иитиллибит буоллаҕына, кини эбээтин эрэ истэр буолар дииллэр. Ол хайдаҕый дииллэр? Кини бу манна маннык төнөйдөөн хөп, ити эппитим курдук эмоция өттүнэн хөп. Оҕо оҕону эбээтэ ордук эмоция өттүнэн истэр буоллаҕына, бу оҕо эбээтигэр чугас буолуоҕа. Хөп, онтон ийэтэ кинини төһө даҕаны үлэлээн хайаан баран бу өрөбүл күннэри холор хубуотаҕа баскыһынньаҕа ди нуччалыы таппыт качественно хөп ис дириҥник бу оҕотун олорон телефоҥҥа гин киирэн хаалбакка эрэ үксүн ата ийэлэр телефоҥҥа олороллор хөп билиҥҥи аныгы бу оҕотугар болҕомтотун ууран кинини истэр буолуоҕана киниэхэ хаатар күҥҥэ 15 төбүнүүтэ гынан баран олох оҕо кыһалҕаларынан олорор буоллаҕына бэйэтин аныыр буоллаҕына аныыр буоллаҕына хөп бу оҕо ийэтигэр чугас буолоччоҕуна кини этэргэ 5 күнү быһа бэйэтин кытары дьиэҕэ хаайыллан олорор да буоллаҕына ийэтин быдан киниэхэ сыстыаҕа качественнай кэпсэтии оннук качественнай кэпсэтии Дьэ, Күн Боотуровна, наһаа үчүгэй сэргэх кэпсээнин иһин улахан махтал. Өссө даҕаны эйиэхэ сайдыы баар буоллун, олоххор дьолу, соргуну баҕарабыт. Кэлин ыалдьыттаабыккар туһалаах сүбэлэргэр улаханнык махтанабыт. Үлэҕэр-хамнаскар ситиһиини, бары үчүгэйи баҕарабыт. Махтал, Саша. Дьэ, рекламаҕа тохтобул кэнтэн биһиэхэ өссө биир интэриэһинэй ыалдьыт баар буолуо, онон күөх экраныгытыттан наһаа арыгыман. Биһигитини кытта бииргэ буолун. Биһи биэриибитигэр ырыа биһиктээх эйэҕэс эбэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, эстрада театрын солиһа Анастасия Готовцева ыалдьытты кэллэ. Үтүө күнүн, Анастасия. Дьэ, Анастасия, эн тутатына ыйытан, бэйэм хайдах эбээбин дии санаатаҕын? Ой, хайдах эбээбин эбитэ буоллар, оттон ити этиллибитин курдук артыыс, эбээ, кырдьык оҕолорбор этэргэ оҕолорбун көрөрүм даҕаны ахсааннаах гынан баран, мин бэйэбин үчүгэй эбээ курдук сананабын, тоҕо диэтэр олох бириэмэлэнним даҕаны, уонуттан насколько это возможно, олох оҕолорбун кытта иһин бир алтыһабын. Сиэннэрбин. Бу наһаа кэрэ көстүүлээх эдэр баҕайы эбээҕин. Ой, спасибо. Эбээ буоларгар бэлэм этин дээн. Наһаа кэтэһиилээх этэ. Мин наһаа кэтэспитим, эбээ буоларбын. Соҕотох кыыс оҕолоохпун. Кини эрдэ ыал буолбута, ол иһин оттон хайдах кэтэһэр этим, бэйэм били биир оҕолоох буоламмын эбитэ дуу, хайдах эрэ. Эбээ буолуохпун наһаа баҕарар этим уонна олох эбээ буолаат даҕаны олоҕум барыта уларыйан наһаа дьолломмутум. Хорохтор бу мин подругаларым мен эбээ диэн көрөр интилер бат сеннерин хэ манта мен болана наоборот наха үөребин эбээ. Кен туттаҕын эбээ болар. Анастасияттан бу харданы миэхэ ыйыппыт ыйытын ыйытыамата эбээлер сиэннэрин бу эн оҕолор быдан таптыыллар да быдан тапталлар оҕолорунааҕа. Отон олох атын таптал. Да? Олох атын таптал оны киһи туох тем быһаарыйбыта буоллар. Олох атын таптал, атын иэйии ким билэр да киһи кайан бурдук диэн олох Хатан тылынан эппеккин. Аха. Туох эрэ наһаа дириҥ. Атын аха. Ото бэйэн даҕаны били улаатан, дириҥэн, баран көрөр көрөҕөн буолар буллаҕа. Оннук хөп. Оны той мин оҕом буллаҕына музыка үрдүкү школатыгар улааппыта. Олох бастакы класстан онус класска диэри мин бу ыллыы үлэлии сыртаҕым дии. Ол иһин буллаҕына кырдьык бурдук диэн эттэххэ оҕобор били улаатыытыгар бу киһи буолан бурдук те тахсарыгар кырдьык улаханнык көрбөтөх буллаҕым дии. Ыллыы сыртаҕым дии. Оҕом улаатан хааллаҕа дии. Вот ол иһин тибээбин кыратык буруйдаах да курдук сананаммын буолуо буолуо эбитэ дуу. Сиэннэрбин олох наһаа таптыыбын, оннотон сиэннэрбин кытта олох наар бурдук бииргэ сылдьам. Бииргэ сылдьам. Бу хылайан элэйэн, энергия бөҕөтүн биэрэн, кэлбиккитин кэнниттэн кыра оҕолор иһин биир айдаарар кыдаарар. Отоннук аха. Оннук да моменнар бааллар. Мөҕөҕө тиийэн да Да мөҕөбүн эмин. Мин кытаанах оҕо сэбээбин. Оннук же таптыахпын сөп, оннуттан туттахпын тутан кэбиһиэхпин сөп. Строгой оҕо сэбээбин. Туттаналлар. Аха толлоллор. Строгой. Эйин бэкке диэн истэллэр буолу бэйэтин. Во-во-во. Эбээ тылын истэллэр ежели маамаларын ааҕар. Бу биһиэх би дьэ кэргэҥҥэ Биһиэх олорбут эмиэ эбээлэр кидахтарына наачы болан хаалар эбээлэригэр. Дьэ абааһыта кэллэ диэн буолар. Ийэ да кэллэ бүттүбүт. Үгүс галкон. Оннук аха. Биһи оҕолорбут эбээлэригэр киирдэхтэринэ телевизор да нааттыах курдук буолар. Наһаа чөлдүк эбээлэрин кытары кэпсэтэн, ипсэтэн, эбээлэрин наар үөрэтэр. Наһаа чөй эбээлэрдээх. Чэ телевизор көрөллөрүн. Биһиэхэ дьиэбитигэр киирдик. Биһи хатаан оҕолорбутун туппаппыт, отто тута хатыыбыт. Кара-каралар. Тахая да дьиэ кэргэҥҥэ ол баар буолаахчы билигин үйэҕэ. Оннук аха. Уонна туох диэн сиэннэргин кытта бириэмэҕитин хайдах атаараҕыт? Киинэҕэ сылдьаҕыт дуу? Мен эрэ тун улахан сиэним алталаах Алиса. Это олох исключение, кини олох кыратыттан олох бэйэм илдьэ сылдьабын, бу концерт буоллун, ханна өрүү бэйэбин кытта наары сылдьабын. Насколько это возможно, диэн өссө раз А так карам буолла килээх, Антоша диэн, уол. Онон олох талбы курдук кыыс уол сиэннээх буоламмын наһаа дьоллоох эбээнэн бэйэбин ааҕынабын. Онуттан олох кырдьык төһө бириэмэ баарынан, төһө кыаҕым баарынан, мин биир оҕолорбун кытта бииргэ наар бииргэ алтыһаатыбыт. Бары семьянан бииргэ сылдьаһатыыбыт. Конечно, оннук кэмнэ биһиэхэ олох аҕыйахтар дьоннорун үлэлэрэ да оннуктар. Холобур төрөппүттэрэ эмиэ кыыһым эмиэ музыкант, паапалара художник, эмиэ кэлэр, барар, элбэх командировкалаах үлэлээхтэр. Ол иһин бииргэ буоларбыт сүрдээх аҕыйах гынан баран, син биир биһит бэйэбит традициялаахпыт, бэйэбит дьиэ кэргэн быһыытынан чинник оҕолорбутун эридьэһэдьэбыт, оннуттан бу айылҕаҕа сылдьыыгына олутур уже кэпсээн да ботах буоллаҕа дии. Анастасия, Анастасия, эн сиэннэргэр бэйэҕин көрөҕүн ду? Эйин бэйэҕин санаталлар дуо диэбит курдук. Да, Алисам майгынныыр хөп, майгынныыр. Онотон аныгы оҕо буолан эбитэ ду атын характер атын. Атын диһаныбын. Мин туох этим ээ, үрдээх бойубой, мени, инче, бэйэм бэйэм холобур оҕо хааспанаатахпын оннук хоос этим. Атыллыыллар да? Алисым буллаҕына, о, барытын гыналлар. Ыллыыллар да, үҥкүүлүүллэр даҕаны, олох барытын, музыка тыаһаата даҕаны, олох барытын. Алисым өссө кыратыгар өссө өссө музыка, хадыр маннык больше ыллыыр туойар этэ. Билин улаатан арый хаддар маннык сдержанно все. У нее барда хадыр маннык. Но үчүйдик үчүйдүн үҥкүүлүүр, бальнай үҥкүү кружогар сылдьар, наһаа музыкальнай. Онтон бу эбээ быһыытынан бэйэн тохара ньымалардааххын да туспа били албаас Ким билэр онтукабын, онтукам ньыма диэн буолар эбитэ дуу, ол же тапталым сылдьар эбитэ дуу. Хайдар оттон өрүсүһэ оҕус таптыыбын, уонна хайдар чабарта инник курдук били көрсөрбүт даҕаны баҕар киһи санаабытын курдук наһаа элбэх буолбата буолан оҕолорум наһаа миэхэ кэлиэхтэрин баҕараллар. Олох эбээҕэ Алиса олох. Улахан айдаанынан дьонноругар барар. Оло эбээҕэ, эбээҕэ, эбээҕэ диир көр. Кини больше эбээ оҕото кини. Антошка өссө кыра буолан өссө улаханнык ийэтигэр сыстар. Алисым буоллаҕына олох бэйэм кини. Дьүһүннүүн майгынныыр. Чэрэ Анастасия наһаа үчүгэй биһи буллаҕына билигин көрөөччүлэрбитин кытары Анастасияҕа төһө үчүгэй төһө үчүгэй хайдах эбэ эбитий диэн тест тест бу маннык бумааҕылаах ручканы ылаҕын күндү көрөөччүлэрбит эмиэ телевизор иннигэр ручкалаах кумааҕылаах олорунан кэбиһиҥ эбээлэр эһээлэр билигин бары бииргэ тестан теста толорон көрүөххэйиҥ диэн аҕыйах ыйытыылаах онон хайаан даҕаны теста толорун диэн ыҥырабыт Тыаспыт, тыаспыт аата сиэҥҥин сатаан иитэҕин дуо диэн. Дьэрэ. Чэ бастакы ыйытыыбыт. Сиэн баҕардаҕына ону толороҕун дуо? Толором. А, тохто. Үс, үс, үс эппиэттээхпит. А. Аһары аһаары олорор буоллаҕына суох. Аһаары олорор буоллаҕына биэрбэппин. Б. Биирдэ эмит биэриэхпин сөп. В. Куруук ылан биэрэбин. Ити үстэн. Аатын дуу, бытын дуу, бытын дуу. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит биһи тутатына этэн кэбиһиэхпитин баҕарабыт. Өскөтүн А диэн эппиэти талар буллахытына 10 баллы туруорунаҕыт, Б диэни талар буллахытына 5, онтон В 1 балл буолар. Иккис ыйытыы. Арай сиэниҥ оонньуурдарын малын-салын барытын ыһан-тоҕон кэбиспит. Бу түгэҥҥэ эн хайыгыный? Сэмэлиигин, тута хомуйа охсоругар кумачыйаҕын, барытын бэйэҥ хомуйан кэбиһэҕин. Бааларгытын туруоран иһин. Бааларгытын туруоран иһин күндү доҕоттор. Бүтэһикпит хас этэй? Бир. Чэрэ үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Арай Анастасия эн да сылайан-элэйэн аха кэлбиккин үлэҕиттэн. Киэһэ арай киирбитин сиэнин көсөн баран эмискэ куһаҕан толоос тылларынан саҥаран бардаҕына хайдаҕый? А. Инник тыллары туттарын саҥарарын бобоҕун тутатына. Б. Өссө биирдэ саҥардаҕына миэрэ ылаҕын, олох күүскэ мөҕөҕүн. В. Болҕомтоҕун уурбаккын эбэтэр оонньууга кубулутан кэбиһэҕин. Дьэ, төрдүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Эбээлэр эһээлэр олох чиэһинэ эппиэттиибит. Сиэҥҥин үлэлииргэ хайдах үөрэтэҕиний? Тус холобургунан, Б. Ирдэбилинэн, В. Үлэлэтэ сатаабаккын. Өссө биирдэ. Тус А. А. Бэйэҥ холобургунан. Бэйэҥ холобургунан. Б. Ирдэбилинэн, кытаанахтык. В. Үлэлэтэ сатаабаккын. Тэрэ турардыбыт, эппиппит. Так, бэһис ыйытыыбытыгар, бэһис ыйытыыбытыгар киирэбит. Тутатына арай сиэниҥ оонньуур ылаары көрдөһөр буоллаҕына эйигиттэн эбэ эбэ баһаалыста атлаһан биэр а ылыам диэн эрэннэрэҕин эрээри тута олох субаккын б оонньуур сыанатын көрөҕүн бастаан онтон дьэ онтон дьэ быһаарынаҕын в тута ылан биэрэҕин Дьэ, туккуйдаатыбыт, эппиэппитин суруйдубут. Чиэһинэйдик эппиэттиибит доҕоттор, чиэһинэйдик. Алта Бэйэбитин сыйытыы. албыннаабаппыт. Бастакыбыт туох чинтэй? Бастакыбыт буоллаҕына ылыам диэн эрэннэрэҕин эрээри тута ылан биэрбэккин. Хастын ылыам, Хастын кэнники ылыам, өйүн ылыам. ылыам диэн атааран кэбиһэҕин. Иккиспит? Иккиспит буоллаҕына Сыанатыттан сыанатыттан тутулуктаах диэбит курдук көрөҕүн. Уонна үһүспүт буоллаҕына тута ылан биэрэҕин. Алтыс ыйытыы. Сиэҥҥэр үчүгэйи куһаҕантан араарарга хайдах үөрэтэҕиний? А. Бартын быһаара сылдьаҕын. Б. Мөҕөҕүн. В. Улааттаҕына бэйэтэ быһаарыа диигин диэҥҥин кыһаммаккын. Чэрэ хэттис ыйытыыбытыгар киирэбит. Күндү доҕоттор, олох эбээлэр, эһээлэр чиэһинэйдик эппиэттээн диэн бука диэн көрдьөһөбүн. Тоҕо этэргин бүтэһигэр буоллаҕына наһаа үчүгэй ити баалларбытын ааҕаммыт түмүк тыллары истиэхпит. Мин хэттис ыйытыыга киирэбин. Арай Анастасия дьиэҕэр кэлбитин сиэнин олох уйадыымсыйбыт ахай тэрээпкэ ылан баран дьиэтигэр быыл сото сылдьар эбит. Хэп барытын сууйа хайдар. Эн боллаҕына ити уурбут полкаҕар араас наҕараадаларгын сото сылдьан полкатын тоҕо түһэрэн барытын хампыртан кэбиһэр. Сөп. А. Хомуйарга көмөлөһөҕүн. Хомуйарга көмөлөһөҕүн. Б. Тутатына мөҕөн биэрэҕин. Ол мөҕөҕүн. В. Аны быыл хаһан да сотторбоккун, тряпка туттарбаккын, уонна хаһан да дьиэҕэр чугаһаппаккын. Сложно да. Так, бере бастыкым туох эте бэйэм бэйэм көмөлөһөбүн да. Көмөлөһөн биэрэ хомуйарга. Өп улаханнык мөхпөккүн. Быга мөҕөҕүн. Күүскэ мөҕөн биэрэн, олох хаһан даҕаны аннык кымматын гына. Вга боллаҕына аны хаһан даҕаны тряпка биэрбэккин, онно быыл сотторбоккун. Сөп. Дьэ, ахсыс ыйытыы сиэниҥ бэйэтэ оҥорор буолуутугар, ол эбэтэр нуччалыы самостоятельноска хайдах сыһыаннаһаҕытый? Сыһараҕытый? А кыра А кыра эрдэҕиттэн биһириигин, хайҕыыгын, Б бу хаачыстыбаны олус сөбүлүүгүн, Бу өссө да кыра дии саныыгын. Тохсус ыйытыга киирэбит доҕоттор, сурунан иһэбит А, Б, В, А-быт 10 балл, Б 5 балл, В 1 балл. Ону барытын толорон иһиэххэйиҥ. Тохсус ыйытыыбыт. Сиэҥин, сиэниҥ оскуолаҕа эбэтэр уйулҕа үөрэҕигэр бу маннык уһуйааҥҥа хом, олбуор хомуйуутугар үлэлиэхтээх эбит сөп. Бу түгэҥҥэ эн хайыгыный? А. Кыһаллан үлэлииригэр сүбэлиигин. Наһаа үчүгдүк барын үлэлээ диэн олох хайыы. Б. Бу боппуруоһу кэпсэтэ ырыта барбаккын. Это бэйэтэ билэр булла Уонна В. Олбуор хомуйарга өссө да кыра. Кини дьыалата буолбатах диэн мөҕүттэҕин. Хайдах буоллулар бу кыра оҕобун сиэммин үлэлэтэн эрэллэрий диэн олох мөҕүттэ мөҕүттэ олорор. Дьэ, бүтэһик ыйытыыбытыгар киирэбит. Иккиспит, иккиспит буоллаҕына Туох бу боппуруоһу кэпсэтэ ырыта барбаккын. Наадыйбаккын. Наадыйбаккын даҕаны. Эбти бэйэтин дьыалата буолла, оскуолата тугунара. Сөп, онус, онус ыйытыыбытыгар. Онус ыйытыыбытыгар киирэбит. Сиэниҥ туох эрэ буруй оҥордоҕуна хайыгыный? А. Мөҕөҕүн. Б. Накаастыыгын. Холобур, сөбүлүүр минньигэһин биэрбэккин эбэтэр тугу эрэ көрөрүн бобоҕун. В. Оҕо диэки буолаҕын. Сөп, чэ, ыйытыыларбытыгар барытыгар эппиэттээтибит. Билигин кыратык Анастасиябытын кытта кэпсэтэ түһүөххэ, миэхэ маны биэриҥ, мин баллаа түгэн ааҕан кэбиһим. Күндү көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэҕит баалларгытын ааҕа олорун, сотору кэминэн билигин түмүкпүтүн билиэхпит. Хайа тест вопростара, ыйытыылара хайдах эбиттэрий? Тон, наһаа ыарахаттар буохканан баран. Дьэ, Саша ааҕан бүтэрдэ, бүтэрэ оҕуста. Ааҕан бүтэрдибит. Чэ, бу билигин буоллаҕына бу түмүк тылларбытын түмүкпүтүн истиэххэйиҥ. Баалбытын барытын эптибит, эптибит. Уонна эн баалын буоллаҕына Анастасия 77 баал буолла. Ол эбэтэр өскөтүн 67-ттэн сүүскэ диэри бааллаах буоллаххына Үтүө киһини иитэргэ көхтөөхтүк көмөлөһөҕүн. Иитиигэ бэйэн принциптэргиттэн хаһан даҕаны туораабаккын, кытаанаххын. Ол эрээри сиэниҥ эйиэхэ тоҥуйдук сыһыанныһын сөп эбит. Оҕолоруҥ дьиэ кэргэҥҥэ ис дууһа уоскуйуутун тэрийэ сатыахтаахтар. Онтон өскөтүн 33-тэн 66 баалга дылы эбит буоллаҕына, сиэҥҥэр элбэҕи көҥүллүөххүн сөп. Ол тухары, ол да буоллар, Туох да кэтэх санаата суох маннык оҥорор эбиккин. Ол эрээри аһары сымнаама, сиэҥҥэр тапталыҥ кини иитиитигэр мөкү өттүнэн дьайыа суохтаах. Сөп, 32 уонна онтон кыра баал буоллаҕына, тапталыҥ аһары күүстээх буолан, сиэҥҥин атаахтык иитэн буорту гынаҕын. Аһара диэ. Аһары күүстээх буолан. Куруук сиэниҥ таһыгар буоларын табыллыа суоҕа, ону өйдүөх тустааххын билигин сөп. Анастасия олох наһаа үчүгэй эбээбиккин. Аха бу баалларга Ийэ холобур оҥостор эбээтэбиккин. Кимиэхэ эрэ баҕар бааллара аҕайах буоллаҕына наһаа хомуйуман өссө даҕаны эбээ эһээ оруолун толорон. Чары доҕоттор биэриэбит манан түбүктэнэр. Биһи сүрдээх наһаа ыалдьыттар кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаатылар. Көрсүөххэ дылы.